Sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararop gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay, welcome! Adi na naman kita. Aton himalung-aw ha barangay, han aton break time. Yana nga ika-8 na kita, ano, hit bulan hit Abril. Tama, Miyerkules. At iruta niyo ka-break time ha kahanginan, aton partner ha technical side, waray iba kundi hi Chief Tech Joey Policarpio. Uy, kumusta dida hit iyo dapit? Didi ha Borongan yana in madalumdom ngani matarutarihti. Pero madanggal la gihap. Lala, habagat gud man, ano, bisan kon nauran, madanggal la gihap. Labi na kay parot nagtitirok pa la hit arom ha kalangitan. Ano na, kumusta dida ha iyo mga tagsa nga hinbumutangan didto ha mga babrianan? May-ada pa ba? Hala da. Kon hin-o dida it namamati yana nga adto ha kaumhan, kahagnaan. Kumusta? Nanhihilahos na la o wara na talaga? Ano daw la? Adi na ubos ha balay. Ha? Ada na ha iyo istakan. Ano pa daw la it an ngaran han Bubtangan han tagdamo nga humay. Nakalimot ak. Han hadto nga mga panahon nga haros kada balay, labi na didto ha Dolores, may-ada patkal. Ayan. Ay, salamat, nahinumduman ko. May patkal. It nga sinadya talaga ito na, no? Tinuha nga paghimo hin kuan, patkal, bubtangan, istakan han humay nga di pa binulad. Hinimuan hin pwede lawanit, pwede, ano pa daw nga usa? Plywood. Tapos, aadto naman pahihinuga an mga binulig. O, tagsa ka bulig nga saging. O, ano man nga mga prutas nga pahinugon pa, pero lahing na, ano, sugad han saging. Guardabano. Kaupay la, kaupay la han hamot han patkal, mahumay-humay, maprutas-prutas. Ay, suga-suga, ano it yana nga sitwasyon? Pero hin pinababalik kita hit sugad nga mga basics. An pagkaada hin kalugaringon nga pagkaon, supply, o surok hin pagkaon. Sugad, labi na humay, kay asya an aton staple food, an bugas. Tas mga prutas, mga utanon. Asya ini, ano, diri kay maghinulop hin ura-ura. Lugod mag-ampo kita ngan magtanom ha atubangan hit krisis pangkalibutan ini. Apektado man kita. Uy, salamat sa Diyos, ano nga pinamamatian ngan ginbabaton it aton mga pangaraba kalangitan. Adto ha Makagarahum nga humunong na it didto ha Middle East. Siring ko pa, Ginoo, kapti it ira mga hunahuna ngan kasingkasing, kay may-ada pa man hit nira. May pa man hit nira mga kalag. Ano ini nga mga world leaders, labi na hira Trump ngan hiton mga lideres hit Iran. Ata, kay di ba naghatag na hin ultimatum hi US President Trump nga an kagab-i at ada o kasanggab-i nga tubtuban kun diri makipag-istorya iton Iran. Nasiring hiya nga kaya niya nga mapuo in usa nga sibilisasyon. Sanglit pagmata ta kangina han aga nga may extension na naman hin 2 semanas or 2 weeks para magkairistorya hira. Ay, salamat sa Diyos. Kay, di ba, namamati ngani kita hit mga balita o di ngani nagbabasa hit dida hit social media, nakakagamulot kita hit cellphone. Makulba gad udog kun magpipinanmasa kita hiton mga balita. Pero asya it kaupayan da ma kay nangangadi kita. Oo, natawag kita it Makagarahum. Uy, damo baya it mga Kristiyanos ngay-an didto ha Iran. Diri la hiya kay nasyon nga kaurogan mga Muslims o iba pa nga mga tuluohan. Damo iton mga Christian sugad ha aton didto ha Iran. Ngan siyempre, sugad man didto ha Amerika, maaram naman kita. Damo gihapon didto ito nag-aarampo para hit katuhayan hini yana didto ha Middle East. Uy, an aton oras, kabarangay, 17 minutos na nakalabay han alas 3. Hin-o it aada? Uy, adi hi Melanie Katubay. Hello, happy break time, Melanie. Didto ha Valenzuela City. Uy, ano it ak binatik? Binatik hin music. Maupay man, Chief Tech Joey. Anyway, ngadi anay kita, ano, aton break time chika. Di, maupay ini nga iristoryahon. Parabati kamo han linya nga nasiring maupay nga ngaran. So, kuan ini niya, idiomatic expression. Para ha imo, ano it kahulogan hit legasiya o pamana nga maupay nga ngaran. Oh, siya ito na, an aton yana break time chika. Ha imo karkulo, makakapamana ka ba o makakabilin ka hin panurundon nga maupay nga ngaran? Ano it kahulogan hini para ha im? It sinisiring nga maupay nga ngaran. Kay literal la ngani, maupay nga ngaran. Kon literal it paghulog, maupay nga ngaran, masayon luwason. Masayon i-pronounce nga ngaran, maupay hiya, madali la luwason. So, gakunta hit, ano daw la. Pwede gad ano, Abunda Rivera. Masayon la luwason. It Policarpio, medyo para hit nguyit, makuri it maluwas. Oo, it amon mga apelyido didi nganhi, Chief Tech, mga Espanyol it tinikangan, ano? Abunda. Kaupay hit ngaran nga Abunda, ano, karigsid ngan damo. Hura. Oy, Jude Rapada, good afternoon. Nasiring hi Jude. Yana la ak. Sorry po kuno, yana la ak. Magdaya ka, no? Medyo iniliw kita, eh, na-busy ka. Oh, salamat ha. Happy break time ngan ha iba pa dida nga naka-view or aton yana kahampang pinaagi han aton live stream. Siyempre naman, kamo didton ha mga tagsa niyo nga mga panimalay. Ate Mirna, dida ha iyo dapit ha Punta Maria. Ay mo duyan. Asya, nasiring hi Jude na busy hiya. Aadi hin nagtunog. Ngadto naman kita anay ha Dolores. Hala daw. Nasiring an text ni Paul. Happy snack time! And also, Ate, prayers hiton akon duha nga umankon nga napapasabak ha Middle East. Hope okay la hira, mga US Navy. Babaye iton hira, ate. Ha? Ata? Mga kaapi hit US Navy nga kababayen-an nga nakadestino yana, Paul, didto ha Middle East. Hala, oo. Kinahanglan hit imo mga umankon it pag-ampo nimo mismo, ano? Komo ira kag-anak, nakakag-anak kay uncle ka man. Siyempre, kita ngatanan, nag-aampo kita para hiton, diri la para tat mga kababayan. Labi na mga seafarers o mga seaman nga sakay hit mga barko nga adto yana ha Strait of Hormuz. Usa ngay-an hadton dida han deal han mga lideres, US leaders, labi na hi US President Trump, ngan kanan Iran lideres, an pag-abrihi, oo, pag-reopen han Strait of Hormuz para magpakabiyahe na, magpakadiretso na iton nga mga barko, mga oil tankers, nga adto hiton dapit. Damo baya, ano, it aton mga kababayan nga mga Pinoy seafarers nga adto hiton sugad hini nga mga barko, nalabay didto ha Strait of Hormuz. Aton igpasige it aton mga pag-ampo para hit ira safety ngan pagpakabiyahe nga waray makakaulang, makakabutang ha peligro hit ira mga kinabuhi, di ba? Oh, thank you, Paul, han imo message ngan happy break time na la ha iyo dida. Samtang aadi na an aton syahan nga pahalipay. Waraynon Chacha, maupay nga kulop dida kan Tatay Inggo Aclao ha Sulat. Pirmi nakatutok ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Sugad man kan Nanay Nene nga Clarito. Thank you. Asya adton aton Waraynon Cha-Cha. Syahan nga pahalipay ha aton Wednesday break time. Oh, wow! Ngadi anay kita, ano, hin birthday greetings. Today is April 8. Happy, happy birthday ha aton mga ka-break time dida nga nagseselebrar hit ira kaadlawan yana. Uy, classmate Mads Lidlid Secogo Quilla of Can-avid. Happy birthday! Adto ini hira nga akon, pira hit akon mga ka-batch, adto nagpapasige pa hit ira baranding. Ngadto hira yana ha Tubabao, kanda Kagawad Nelia Balaka. Ha Santa Monica Oras. Ay, ipa-match didi nga side. Kumusta kamo dida ha Tubabao? Enjoy, ha, mga ka-batch ko dida. Kaupay la. Mamay ka, ginpalayuhan hira ni classmate, ka-batch Noel Balaka hin Bactin. Dida wala pakol. Tapos, siyempre, unob na nga may-ada hi Kagawad Nelia andam didto nga mga lab-as nga mga isda. Ay, man daw. Happy, happy birthday, classmate and friend and Mads Lidwina Secogo Quilla. Adto in, upod in hiya didto hit, ano ini, baranding didto ha Tubabao, Santa Monica Oras. Happy, happy birthday kan Mayor Alan Contado of Balangkayan. Mano Leo Rivera, kon namamati or nagkagalaw ka dida ha Amerika, happy birthday. My pinsan, my atod, Mano Leo. Uy, birthday ngay-an ni Henry Ford, Chief Tech. Henry Ford. Happy birthday. Ano pa? Aba, igkasi Dolores nun. Ma'am Mercy Plana Guerrera, happy birthday. Ano dida iton? Siyempre, may-ada hiton, ano, kalipayan. May-ada harampangan yana hit Guerrera family. Plana Guerrera family. Happy birthday once again, Mercy. Usa pa, Ana Marie Gura Borge, happy birthday. Aton ini ka-break time. Hi Sangkay Yodong Bertos, happy birthday. Aw, kakulop. Belated happy birthday na la, Yodong. Sugad man kan ka-break time Mel Dilabro, belated happy birthday. Kakulop an iya birthday ni Ma'am Mel Dilabro. Ada ka Tacloban la gihap. O, paragkulaw in hiya at. SM Merly Ledesma, belated happy birthday. Okay, asya adto an aton mga special birthday greetings. Ngan, ngadi naman kita. Nagpapadayon kita ha aton break time Wednesday. Nasiring didi hi Jude Rapada, "Nagpakabuhi po ak, ate. Pirmi na kat ha dagat." Aw, pwede gad nga magdadara ka la hit radyo. Oy, kumusta kamo didton ha kahiluagan hit kadagatan, kalalawdan han aton mga suki dida nga ka-break time, mga parapangisda? Damo, ah. Damo niyo. Hi, Beng Jennifer Gulmatico, happy break time ha iyo dida ha Can-abong. Paulino Perioles, happy break time, ate, yadi kami namamati. Kumusta kamo dida? Ano it iyo merienda? Adi kami ha uma yana, te, napahuway kay nagagarden kami. Ay, ka very good. Kay tubas naman, ano? Wara na babrion. So, paggarden na ma, pananom na ma han duma. Shit, dida. Bueno. Aadi hin text. Tikang ha Punta Maria, praise God! Makakabulig na dama ak kay ginludan ak ni im kuya. Nasiring hi Ate Mirna. Hi, Kuya Teo! Salamat han load para kan Ate Mirna. Happy break time, Ate Ruth and Chief Tech Joey. Waray ko gad ipamamana kay waray ko man maupay nga ngaran. Oh, tarain nga tawo ini, ah. Para ha im, Ate Mirna, ano it maupay nga ngaran? Ayaw siring nga wara ni maupay nga ngaran, ha? Okay, belated happy birthday, Chief Tech Joey, kay binati ak han hadi. March pa adto, ano na pa nga bulan, pero nasiring hi Ate Mirna, Chief Tech, belated happy birthday. Okay, adi na an chika ni Ate Mirna. Balitaw kuno, it ak pagsantop hit maupay nga ngaran. Kon may-ada ka nahimo nga maupay nga binuhatan ngada ha society. Ha? Nakabulig ka, ano, dida ha iyo community, pananglitan, aktibo ka nga kagawad, o di ngani barangay health worker, o bisan pa nagin peaceful ka nga citizen o lumulupyo dida hit iyo bungto, dida hit iyo barangay. Kay upay na it nga ngaran o binuhatan. Diri kinahanglan nga may-ada ka posisyon o pwesto ha sosyedad, di ba, Ate Mirna? Thank you, Ate, han maupay nga ngaran. An maupay nga impluwensya dida ha katilingban. Yan. Siya iton dida. Nga nagbabalik hi Paul, Ate, sana matapos na iton nga crisis didto ha Middle East, ano? Waray imposible ha prayer sa aton Makagarahom, ha? Amen to that. May-ada ko ngani quote nga akon gin-post didi ha akon timeline. Kangina han aga, kahuman ko mag-ampo. Aadi hala. Kay gin-only me ko la, anay. Mahiunong han, may kasumpay han pahayag ni Paul, pahayag han iya text nga, kay ha Ginoo, waray imposible. An pangadi ta ba nga humunong na iton nga samok didto ha Middle East. Anay. Mahiunong ini han kamatuoran nga an Dios nga makagarahom. Di ba, pinurot la niya an tapo-tapo o tuna, ginhurma ngan gininhawaan niya. Nga nagkamay-ada kinabuhi. Nagkamay-ada kinabuhi an ito, nakikita na, an tawo na. Ha? Hain na adto nga akon igin-only me nga sinisiring ko ha iyo. Usahay, ano, diri ini largo kinikita dinhi hit aton mga ginsi-save. Ambot kon ini la nga akon cellphone it sugad hit. Aha, yadi. A God who can form man from dust and breathe life into him can do absolutely anything. Oo. An Dios nga nakaghurma han tawo tikang han tapo-tapo, ngan gininhawaan hin kinabuhi, in makakabuhat hin anoman, anoman nga bagay. Di ba? Nakabuhi ngani han tapo-tapo, hinimo nga tawo. Asya pa, iba pa. Di ba? So, salamat, Paul. Tama ka hit dida. Padayon la kita nga mag-ampo para hit kamurayawan hit kalibutan. Hala, silingon ko, ano, kon may-ada na in-answer didi ha ak timeline. Aba, wara pa. Sige, magpatukar kita. Aadi an aton sunod nga pahalipay. Malipayon nga break time dida, kanda ka-break time, suki Alex Grafil ha Pandayan. Inin pagkatitiro nga Ginoo ngaran, hini nga kakurulkol, amon gintalinguhan. Kitang magkakirigtan, gugma nga hiya pananggukhan, di gud mawawara. Inin pagkaurusa, inin pagkatitirok nga am Ginoo ngaran, hini nga kagab-ihon, amon gintalinguhan. Kitang magkakirigtan, gugma nga hiya pananggukhan, di gud mawawara. Diri gud, diri gud hingangalimtan. Mga saad naton ha kalibutan. Waray gud, waray gud sadang madangpan, kundi adton mga kasangkayan ngan kabugtoan. It's break time! Diri gud, diri gud hingangalimtan. Mga saad naton ha kalibutan. Waray gud, waray gud sadang madangpan, kundi adton mga kasangkayan ngan kabugtoan. Kundi adton mga kasangkayan ngan kabugtoan. Wow, siring ni Ma'am Edith han Sabang South. Theme song ma it nam senior citizens didi. O, di ba? Siguro, oh, di la siguro, kay sigurado ano nga nagkanta ka, sinabat ka han kanta, an pagkaurusa. Di ba, Ma'am Edith? Happy break time ha iyo dida, senior citizens of Sabang South. Thank you han pag-text ha, Ma'am Edith. Aw, siring naman ni Ate Mirna, it akla maituturing nga maupay nga ngaran, it kahabubo hit ak kaburut-on. Ay, mapagkumbaba. Ata, dakit nga bagay. Ngani, para ha akon, grasya sa Diyos iton. Ano nga, pagigin, it nga nahibabaro pagpaubos. Thank you, Ate Mirna. At dahil diyan, hadidi. Ano ba para hit kadam-an nga mga Pilipino, it kahulogan hit maupay nga ngaran? Magandang pangalan. Para sa mga Pilipino, ang magandang pangalan ay tumutukoy sa integridad, dangal, at mabuting reputasyon. na iniwan ng isang tao sa kanyang komunidad. Oy, tama. Siring ko kangina, no? Diri ini mahiunong hiton mga titulo o kayamanan nga salapi, kundi ha kon paunan-o ka nakikilala, nahinunumduman hiton imo mga igkasitawo nga imo iginkahunga-hunga, iginkahinitapo ha kinabuhi. So, adi an mga panguna nga aspeto hini komo panurundon o pamana hiton sinisiring nga maupay nga ngaran, magandang pangalan. Number one is integrity or integridad. An pagigin tangked ngan mayda maupay nga prinsipyo. Kon sinisiring nga malinis ang pangalan, karuyag sidngon, waray ka mantsa o bahid, atek hin panloloko hit igkasitawo o iton ba nga panbebentahoso, pan-take advantage. O ano man nga maraot nga binuhatan nga nakakahibang, nakakaraot, nakakadaot hit aton igkasitawo. Ayan, asya it integridad. So, mayda kita hiton, sugad hiton nga aspeto nga maipapamana ha aton sumurunod. Ikaduha, respeto. Wow, respeto. Iton nga bisan kon diri kita mga titulado, diri kita mga propesyonal, siring pa, irinerespeto kita hit aton mga kabarangay o pag-aranyaw. Respeto, an pagtahod o katalahuran nga kusa o boluntad nga ihinahatag han aton igkasitawo nga diha aton dara han aton maupay nga kaburut-on. Pagbulig. Yan, pagtambulig ha iba. Ano pa? Dignidad hit pamilya. Yan, maupay nga ngaran is synonymous to dignidad hit pamilya. Ha kultura nga Pilipino, an apelyido in bitbit han bug-os nga angkan. Di ba? Ura-ura hit ka nahatag kita hin importansya hiton aton ngaran o apelyido. Nag-uurugop it saka angkan, ngan may-ada naghihibang hit ira ngaran. An paghirot han magandang pangalan o maupay nga ngaran, in paghirot daman han dungog o onra, siring pa han katigurangan, o honor. Han aton mga kag-anak, han aton mga kaapoy-apoyan, ano ba an istorya mahiunong han iyo angkan, han iyo mga ninuno, mga kaapoy-apoyan. Ngan, siyempre, hit magigin sumurunod o mga anak, apo, asya iton. So, dignidad hit pamilya in maupay nga bantog. Labaw pa hit salapi. Agsub nga sidngon nga pinakaimportante nga pamana o panurundon iton mga bagay nga labaw pa hit salapi kay, di ba, nauubos man ta iton kwarta. Pero iton respeto ngan iton pagsarig, trust, han tawo, in nagpapabilin bisan kon wara na kita dinhi ha bawbaw han tuna. So, asya iton an labaw pa han salapi. Ha pagkahalipot, ini nga legacy, amo an pagkatawo nga nagpapaupay hiton kinabuhi han nasunod nga henerasyon kay tinatapuran hira dara han aton iginpapabilin, an aton pamana nga maupay nga ngaran o an dungog. Ayan, asya iton an aton break time, chika. An aton oras, 47 minutos na nakalabay han alas 3. Oy, para han mga bakasyonista, anhi pa extended, ano, an mga balikbayan. Pero an mga tikang ha Manila, tikang ha iba nga probinsya, nga siyempre may mga trabaho man ta. Back to the grind. Adto na hira, nagpauli na. Pero it mga balikbayan, bangin extended pa. Enjoy han iyo bakasyon. It's break time! Uy, adi na la hin 8 minutos, ano, aton Break Time Wednesday, ngan ha aton finale, adi na request ni Ate Mirna, paki-play Aanhon Pa. Kay aadto it maupay nga ngaran nasasabi. Waray na isda an dagat, gin-anod na han sulok han pagpahimulos. Katamsihan ha kagurangan, mailiw, mapakain man. Kun an mga puno han bukid hinay-hinay nga mawara, aanhon pa kun waray na luha an mata? An tiunay nga dulot ha dughan, iilumon ko na la. An kalipay ngan pagrayhat, akon na la igguguliat. Kay pag-abot han kabidoan, pagtuok ko mamara. Happy break time, Charmaine Caraga, didto ha Imus, Cavite. Kalibutan. Nakalanat, ha? Nga aada, kun diri pagtitipigan, mapalagiw, mawawara intawon, an babayaan, kasakit an dadangtan, kay ngatanan magkaurusa nga nakupkop han tuna. Aanhon pa kun an kinabuhi mabayanan? Aton lawas mabalik ngan matimpo han mahagkot nga tuna. Mga butang ha kalibutan, ibibilin pagbabayaan, an ginhatag hain nga ngaran, hinumduman na la. Amo ini ha kalibutan, huram la an ngatanan. Ay, dinhi na la kita natubtob, Ate Mirna, kabangka mag-inuraw dida. Balita, oras na para kita tumiklop han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, hi ak an iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat han iyo pakihampang. Ngan unta nakahatag kita hin liaw-libang, sugad man importante nga mga kasayuran ha aton pagharampang yana nga halag. Hasta la vista. God bless. Magpadayon kita pag-ampo para han kamurayawan, ano, ha Middle East, han ha bug-os nga kalibutan, siyempre. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Kampanya kontra krimen han ESPPO nagin malangpuson. Nangunguna nga police stations ginpasidunggan. Ipinakita han Eastern Samar Police Provincial Office an ira waray pahuway nga kampanya para han kahimyangan han probinsya ha malangpuson nga Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation kon SACLEO nga ginbuhat tikang Marso 19 ngada 28 hini nga tuig. Ha ilarom han liderato ni Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil, an nasabi nga operasyon in kabahin han Kaugop Program nga nagtutuyo nga mapahitas-an an kalidad han serbisyo ngan seguridad ha bug-os nga Sinirangan Samar. Dida nasabi nga mga petsa, duha nga most wanted persons ngan 22 nga other wanted persons an malangpuson nga nadakop. Duha nga drug suspects an naaresto, duha nga illegal fishing, upat ha illegal logging, usa ha illegal gambling, samtang duha nga pusil an boluntaryo nga igin-surrender. Ngan 43 an nagtalapas ha RA 4136 o an Land Transportation and Traffic Code. Kasumpay hini, ginpasidunggan an mga istasyon nga nagpakita hin hataas nga performance dida han SACLEO. Top 1 an Borongan CPS nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas. Top 2 an Balangiga MPS ha liderato ni Police Lieutenant Von Christian Lloyd Lamson. Ngan top 3 an Guiuan MPS ha pamumuno ni Police Captain Arvin Noroña. Sigon kan PD Macasil, ini nga mga binuhatan in nagpapakita han aton dedikasyon ha ekselensya ngan accountability. Diri kita maundang ha pagpatingga han aton mga operasyon para masiguro nga talwas ngan malinawon an tagsa pamilya ha aton probinsya. Ini nga mga aktibidad in nagpapakita han mas pinarig-on nga presensya han kapulisan ha komunidad ngan an ira paningkamot nga magpabilin an pagtapod han publiko ha ira serbisyo. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ay pa nga balita lokal, Proyekto Panlawas, Nutrisyon han Nanay ngan Bata, iginpapatuman ha Arteche. Iginlansar han Philippine Business for Social Progress kon PBSP an usa nga bag-o nga proyekto nga nagtutuyo pagpauswag han kahimtang han panlawas ngan nutrisyon han mga nanay ngan kabataan ha bungto han Arteche, Eastern Samar. An proyekto nga ginngaranan Improving Mother-Child Health and Nutrition in Eastern Samar mag-iiha ngada hin 3 ka tuig ngan pagpupunduhan han German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development kon BMZ ngan Karl Kobell Stiftung for Kind and Family, KKS, upod an PBSP sugad nga lokal nga kabakyang. Gintutuyo han programa nga mapaupay an kahimtang han mga kababayin-an nga ada ha reproductive age, mga nagbuburod ngan mga kabataan nga may edad 0 to 24 months, labi na ha ira syahan nga 1,000 days. Ha naglabay nga bulan, nakipagkita an PBSP ha lokal nga gobyerno han Arteche, ha pamumuno ni Mayor Susan Evardone, nga nagbuhat hin planning workshop upod an mga public health workers, agod ipahiangay an proyekto ha mga prayoridad nga bungto ha panlawas ngan nutrisyon. Ginparig-on liwat hini an koordinasyon ha lokal nga gobyerno ngan an partisipasyon hadton mga frontliners ha komunidad. Han bulan han Marso, naghag-id liwat an PBSP han mga lokal nga enumerators, lakip na an Barangay Nutrition Scholars, para han baseline assessment survey. Pinaagi hini, makukuha an importante nga datos parte ha kahimtang han panlawas ngan nutrisyon han mga nanay ngan kabataan, pati an kapasidad han health system ha Arteche, agod masiguro an epektibo ngan angayan nga implementasyon han proyekto. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kauluhan naman nga balita, DA nagpatuman hin mga pitad para protektaran an mga parag-uma ngan konsumidor kontra ha paghataas han presyo han pagkaon. Ginpiho han Department of Agriculture nga may-ada mga konkreto nga pitad an gobyerno agod protektaran an mga parag-uma, parapangisda, ngan mamaralit tikang ha naghihinitaas nga presyo han pagkaon, durot han paghitaas han presyo han lana. Sigon kan Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., may bastante nga supply hin pagkaon ha nasod, kundi posible nga humataas an presyo ha kadagmitan nga panahon. PCO Acting Secretary Dave Gomez nagkadto ha DOJ para paimbestigaran an mga nagpapasarang hin fake news kasumpay han energy situation ha nasod. Ala 1 yana nga kulop inabot ha Department of Justice hi PCO Acting Secretary Dave Gomez para paimbestigaran an Malasakit News Philippine FB page nga nagpapasarang daw hin fake news kasumpay han energy situation han Pilipinas. May ipinakita nga dokumento an secretary ngadto ha DOJ kaupod na an tulo nga fake news post ha online. Segun kan OIC Secretary Gomez, nagdumara na hira hin imbestigasyon samtang igpapadayon han DOJ an pagtudlok ha mga nagpapaluyo han pagpapasarang hin mga peke nga impormasyon agod nga mapapagbaton han balaod. Ha iba pa nga balita nasyonal, balor hin 9.7 million pesos nga kantidad hin diesel nakumpiskar ha iligal nga pagtatago ngan pagbabaligya hin petrolyo ha Navotas. Arestado in siyam nga kalalakin-an ha Market 3, Pier 5, Fishport Complex, NBBN Navotas, dara han iligal nga pag-hoard ngan pagbaligya hin produkto petrolyo. Segun han Philippine National Police Highway Patrol Group, kon PNP-HPG, nakakarawat hira hin impormasyon tikang hin concerned citizen kasumpay han iligal nga aktibidad. Mga pitad para parig-unon an supply han lana para protektaran an mga konsumidor ngan ekonomiya, ikinasa han DepDev. Ilinarga na han gobyerno an mga pitad hini agod batonon an madagmit nga inflation sugad man maibsan an epekto durot han nagpapadayon nga samok ha Middle East. Ini an iginpahayag han Department of Economy, Planning and Development, kon DepDev, kasunod han report han Philippine Statistics Authority nga pagdagmit han headline inflation ha 4.1% hini nga bulan han Marso, bulan han Marso. Operasyon kontra ha iligal nga pagbabaligya han lana, pahuhugton pa han PNP. Diri tatantanan han Philippine National Police an mga grupo o personalidad nga nagpapadalagan hin iligal nga pagnenegosyo han mga produkto han petrolyo ha nasod. Ini in pagkatapos masabat, pagkatapos mabateng han pulisya in haros 10 milyones de pesos nga balor hin diesel ha ginbuhat nira nga operasyon ha Navotas Fishport Complex kakulop, Abril 7. Samtang tama nga paggiya ha mga pulis iginmando han PNP chief ha mga commanders hini. Mahugot an mando ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. ha mga commanders hini nga giyahan hin maupay an ira mga tawhan, labi na ha pagpapatuman han operational procedures. Ini agod malikyan an mga problema legal ngan seryoso nga insidente sugad han nahitabo ha Barangay Irawan ha Puerto Princesa City ha Palawan ha nakalabay nga Semana Santa. Ug ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, US President Donald Trump iinatras an iya mga tarhag paglansar hin grabe nga atake ha Iran. An aksyon ni Trump pag-de-escalate han giyera in nahinabo 2 oras antes an iya igintalaan nga deadline para ha Tehran nga pwede ikamatay hin bug-os nga sibilisasyon, tuo pa niya. So, naghatag an US ngan Iran amoy nagkasabot nga mag-ceasefire sakob hin duha ka semana. Inabuyon hi Trump ngada hin 2-week ceasefire with Iran. Ngan an kondisyon pag-reopen han Strait of Hormuz. Samtang katapusan nga balita, di ba nakabati na kamo mahiunong hini nga Artemis 2? Ini nga spacecraft nga may-ada mga astronauts sa NASA nga ginikan tipabiyahe tipaduok ha bulan. Dida han ira live stream nga iginpadara nganhi ha Earth, in nakit-an nga naglilitaw-lutaw an ira balon nga palaman nga Nutella. Nasiring naman an mga netizens, "Uy, an palaman nga Nutella in out of this world." Oh, asya ini an giuunahi nga palaman nga nahingadto ha deep space. Paborito hit mga apo, ano, ini nga Nutella. Okay, asya adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.